Assalamu alaikum. Ar uggwá tarana loi onora sámottu házir óiyi. Tóile aijja 40 lak Ruáingar izzot basaibálla bóli añárar Enatullah báiliyaré, añárar Háfez Yasin báiliyaré, maar feçor báiyor dil gorí átor át rakí wada át gorí nizor Arkanor zobinor mazé lamiyaré Mog bagiliyaré zuddó goríbolla. Zetukkúne tará dini bái háiddolla bóli nafar doijjar hañsé asé, dini báiyore Mog bagi gíri felaiyé. Mog bagire gíriyaré zibá Enatullah bái asé, Enatullah bái boóut kóthin zuddó goijjé tará. Tará duizon, tará tó bicí, fare no bái. Tóile añár Enatullah báiye guli hái felaiyé, norom ói giyé goi. Yasin bái zetukkún lor horái faijjé báiliyaré, Enatullah báiliyaré. Señsai señsai loizaite loizaite gudar hañsar mazé raikké, rakínor fore 2 din sómoi goijjé, báiyore rakí no fare, fúra giyé goi duniyaittú. Tóile ehón Yasin bái bicí norom, Yasin báittú búkor zala, firacor zala. Céri fara dhúkke goi, céri fara ze hondúr dhúkke goi. 2 din foijjonto. Yián honíkka hoói no fare. Ói, ói, ói. Tóile aró Enatullah bái ainde hoódde, tui Yasin bái zodi hoddúrot asós yián hóbor faitam, añár bái Enatullah hoddúrot asé yián hóbor faitam. Tóile zibá Nur Alima ugathá tabbe, fara dal loi dóri ar Mog bagire gosá di félaiye. Duniyar mazé kolma foijjá musolman. Tóile yián tó bái ainde guzori guzori maa baba háner, 40 lak Ruáingga háner. Tará nama gorídde 22 tarík 10 mac 2025, ki hoósso? Lage. Bamma bái boin beci hañder. Bái boin bout hañder. Enatullah sukor futuini, ma baf táike tuáñllai hañdi hañdi, báiyain hañde tuáñllai hañdi hañdi. Bái, iye kolma hoiye musolman. Foroza bari tuáñra tará dhekai ni bái. Enatullah sukor futuini, ma baf hañder guzori guzori, báiyain hañder bái bái de gori. Enatullah goríbo. Nomás no di feçolla dahái de duniyai maye. Aijja maye kengori bordac goríbo bái? Buzíyan de cói fare, ma bafe cói no fare. Tóile maye hoódde.